Congaree. And him look again. Him look back pon Gary. Him probably a rub him head 'cause him a wonder, "Wah mi a hear?" And him ask Gary again, "What's the reason for traveling?" And Gary said, politely again, "Vacation, sir." So tell mi now, a which vacation yuh a go pon, Gary, wid your suitcase full a tool? Paintbrush, plaster knife, God he knows what else in dat suitcase. Gary, yuh nuh have no sense. Now, can yuh imagine? Dem deh people suppose to tek Gary fi laughing stock, yuh know. Because Gary, yuh a go over foreign now fi go work. Private thing. Yuh never suppose to carry yuh tools dem, Gary, but yuh carry yuh tool. Yuh never know seh yuh can buy dem deh a foreign. Yuh friend inna painting, him nuh lend yuh painting tool, no, Gary? Wah yuh gone carry painting tool for?